Ibá APN Rohingyar hóbor. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aññí Abdul Hái, aijja 21 tarík Novembor 2018, buidbar. Aijjar hóboror headline. Bormar zalem militarir hélaf ekcen loibollá dá IDP kemp ókkolor mazé hána finar modot ókkol foóñsaibollá buli Uttor Bormar NGO ókkol miliyóre duniyare dorhás. Rohingya ókkole furafur decítta hók dimand gorédde híanoré hókumotor torfóttun di nofaribóu buli Mongdor Miyone Óicomu Sou Ongor boyan. Butidongor mazé gas bañcór ham gorédde Rohingya ókkolóttun thiañ usúl gorér 551 nombor théyingor zimmadar ókkole. Poktór mamolar babote Arkanor hókumotor zimmadar ókkol zai Rohingya ókkollói dola ói hás mocora. Hóboror details. Bormar zalem militari ókkole ziín néki Bormar bútore decítta ókkol asé hítarar uore insánor nogorédde héndilla kanunor baáre zulúm ókkol gorédde híinor babote ziín néki Uttor Bormar duk fadde hítararé modot gorédde kessú NGO ókkol Jarmanotor dá Briticor mazé zaiyóre ziín néki parliament membar ókkol asé hítarallói dola óiyoré Bormar zalem militarir hélaf ekcen loibollá dá ar ziín néki IDP kemp ókkolor mazé duk fadde decítta ókkol asé hítararé hána finar modot ókkol foóñsaibollá buli hoiyóre Bormattún kessú NGO ókkol zaiyóre miliyóre ekkada statement niyalai diyé dé héttun zana giyé. Aró Bormattún giyé dé héçe women rights activist ókkol, civil society ttún Kecing Cheng Taong hóde híinor civil society r group leader ókkol ziín néki parliament membar ókkol asé hítarallói dola óiyoré hás goríyoré Bormar bútore ódde ziín néki zulúm ókkol decítta ókkolor uore bordac gorí nofarédde híinor hélaf Bormar bútore honókkada insáf noódde híanollá buliyóre duniyar community ye ziín néki Bormar zalem militari ókkol asé hítarar hélaf joldittú joldi honókkada ekcen loibollá ar ziín néki Kecing Cheng ar oinno koum ókkolor uore insánor nogorédde héndilla zulúm ókkol, laráir zulúm ókkol gorédde híinoré bon goríyoré zeén taráre hána finar modot foóñsito nodi duk tokolif ókkol der hítararé duniyar torfóttun hána finar modot ókkol foóñsaibollá dorhás goijjé dé hían zana giyé. Ar héndilla ziín néki Bormar bútottun dórmor babote leader ókkol ar Kecing Cheng Keyin Taeng hóde híinor leader ókkol ziín néki goto hailla ziyán néki Bortaniyar mazé London town hóde híanor ziyán néki bidecór babote dá Commonwealth Office or Minister Mark Field hóde híballói dola óiyoré hás goríyoré Bormar mamolar babote boyan ókkol diyé. Ar boyan diyé dé héçe becá-becí Briticor parliament membar ókkol házir óiye. Ar ziín néki uñsol tokkar parliament membar ókkolor zimmadar ókkol asé hítarallói dola óiyoré ziín néki Bormar bútore Bormar militari ókkole kanunor baáre zulúm ókkol óiye híinoré sóbut fottor loiyoré hagos fottor ziín néki fail ókkol banaiyóre ligiyé híinoré tarár muúntun házir goijjé baade tará duniyaré dorhás goijjé dé hondilla hoilé añára Bormar bútore sóiyi dimokuresi sai ar zibá néki peace process ór híba sóiyi gorí noór híbaré militariye zendilla hoór héndilla mozin goríbollá entezam gorédde. Ar Bormar bútore zibá néki cánti kaim goríbollá ar ziín néki civil society r group ókkol loiyódda ar decítta ókkolor hefazotollá átiyar dóijje dé party ókkol asé dé hítarallói Bormar militari dormiyanor mazé lagatar ehón larái solat asé. Ar Bormar militari ókkole ziín néki decítta ókkol komzur ókkol asé hítarar héçe hána fina foóñsito nodi taráre adá forainna gorí féler, dec sáribollá mojbur gorí féler, gór sáribollá mojbur gorí féler, murámmare sára loibollá mojbur gorí féledde héndilla military hélaf honókkada joldittú joldi ekcon loibolla bóliyoré añára duniya thíyare dorhás gorír bóli hoiyóre hoiyé. Aró hítara hoiyé dé añára dhak didde Bormar hókumote ziín néki ehón ham gorír híinoré arekbar saibólla ar ziín néki Bormar síyasi polotik asé híinoré yó sóiyi dhimokresir uzu bodolibólla bóliyoré añára dhak didde. Hás goríyoré ehón ziín néki Bormar bútore military ókkol asé hítara dá ar zibá néki Bormar state kaunsilor dá foreign minister Aung San Suu Kyi asé híbar hókumotoré dá añára dhak didde ziín néki Bormar bútore hoibár fúnaibar azadi asé híinoré furafur gorí diya foribó ar decítta uggúaye ziín néki azadi faaboré híinoré hókumotor torfottún furafur gorí diya foribó ar ziín néki dórmor dá imanor azadi asé híinoré yó furafur goríyoré hókumotor torfottún gorí diya foribó. Node dóito gile duniyattún híanoré súrot ókkada niyalai diya foribó. Ar zeén tará néki duk far hítararé hána finar modot ókkol Bormaye foóñsito nodedde híanolla duniyaye milíyoré hána finar modot ókkol foóñsaibólla entezam gorá foribó bóli hoiyóre hoiyé dé hían zana giyé. Ar héndilla Bormar bútore ziín néki Arkanor bútore Ruáingga ókkolor uore zulúm ódde héndilla duniyar maré honómikká ódde dahá nozar hítarar maabala cáñ goríbolla yó Bormar hókumote cúndor gorí nosár híanolla bóliyoré añára Bormar hókumotoré dhak didde ziín néki Bormar bútore bekosúr decítta ókkolor uore zulúm gorér híinoré joldittú joldi tíya gorá zouk ar zeén tará zulúm goijjé hítararé sáñza diya zouk ar zeçé néki hána finar zorurot óiye héçe hána finar modot ókkol foóñsa zouk bóli hoiyóre Uttor Bormattún becá-becí NGO ókkol milíyoré ekkada goto hailla statement niyalai diyé dé héttun zana giyé. Héndilla Bormar military zulúmoré bordac gorí nofarí 10 lákor uore Bangladecór maré Ruáingga ókkol zai sára lóiye dé hítararé Bormaye wapes aníbo hoór ar héndilla hítararé wapes lizafor dóito gile ziín néki sára lóiye dé Ruáingga ókkol asé hítara taráre furafur hók diyoré ziín néki tarár furan zaga asé híinor maré izzotor sáte hefazotor sáte wapes lizar dóito gile tará Bormar maré wapes zaibou bóli hoóiyoré Bormar hókumotor torfottún ziyán néki dhimand goijjé híanoré fura goríbou bóli hoóiyoré Bormar hókumotor torfottún aijjó ikrar goijjé dé nái. Ar hás goríyoré Ruáingga ókkoloré furafur citizenship Bormar diya foribóu bóli hoóiyoré dorhás goijjé dé híanoré midiya ókkole zibá néki Mongdor Atwetwe Óucemu Uso Ong hoóde híbattún sual goijjé bár juab diyé dé ziín néki Ruáingga ókkole wapes aiyédde óite gile taráre furafur citizenship diya foribóu hoóiyoré dhimand gorédde hían Bormar hókumotolla óit nofaré bóli hoóiyoré juab diyé dé hían zana giyé. Ar héndilla ziín néki wapes aibóu hítararé NVC card diyoré wapes aná zaibóu. Ar hítara zodi NVC card fai baade ziín néki hókumotor torfottún corot ókkol dibou híinoré fura gorí baade hook mac baade hítara decítta card-olla dorhás gorí faribóu dé. Ar dorhás híinoré hókumotor torfottún taráre decítta diya zaibou né nozaibou híin hókumote fáisala goríyoré arekbar dibou dé bóli hoóiyoré hoiyé dé hían zana giyé. Ar Ruáingga ókkoloré wapes aníbolla añára entezam goríyoré raikkí ar Ruáingga ókkol aiyédde héndilla nái, hítararé wapes aníbolla añára lagatar entezar gorát tákiyum bóli hoóiyoré Mongdor Atwetwe Óucemuye hoiyé dé hían zana giyé. Ar héndilla ziín néki Ruáingga ókkol Bangladecór maré asé hítara hoódde añáráre furafur citizenship Bormar nodedde óite gile añára wapes Bormar maré honóttor maré nozaiyum, añáráre eçé mari félai faribóu dé. Ar ziín néki añáráre zulúm goijjé dé zulúmor zimmadar ókkol asé hítararé yó hámoká sáñza diya foribóu. Ar ziín néki añárár furan gór ókkol Bormar hókumote borbad de félaiyé híinoré yó Bormar hókumotottún gunári diya foribóu. Ar añáráre arekbar nomaribóu dé hían hókumotor torfottún añáráre garanti diya foribóu bóli hoóiyoré Ruáingga ókkole híanoré dhimand goríyoré mozbut gorí tíyai táikke dé híanolla Bormar hókumote Ruáingga ókkoloré bola zuri nizai nofarér. Ar ziín néki dhimand goijjé híinoré yó fura goríbolla kucíc nogorér. Bormar hókumote ódode NVC card diyoré wapes nizaibólla kucíc gorédde hían honóttor maré kamiyab noóibou bóli hoóiyoré kemottún becá-becí Ruáingga ókkole hoódde héndilla asé, kiyólla hoilé añára Ruáingga ókkol Bormar decítta, Bormar decítta de yíanolla NVC card noloiyúm, NVC card zodi luwa foredde óite gile añára Bormar mare wapes nozaiyúm buli hoiyóre Ruáingga ókkole guzori guzoriyóre demonstration ókkol gorédde héndilla dahá zar. Kintu Ruáingga ókkolore furafur citizenship dibolla ar hítarra ziín niki demand goijjé híinore fura goríbolla UN or torfóttun bút goríyore fáisala goijjé dé híano zana giyé. Bangladecót sára loi dé hítararé wapes aní cánti gorí rakíbo hoór, ar ehón ziín niki Arkanor bútore asé hítararé ziín niki hókumotor zimmadar ókkol asé hítara becá-becí zulúm gorédde héndilla dahá zar. Héndilla Búzidhongor doin dhákor 551 nombor théing ziyán niki asé híanottún uggúa zimmadar U Win La hoóde híte ziín niki ate hañsé asé dé Ruáingga ókkole gas bañc haçe dé asé, gas bañc haçibólla laisen luwa foribó buli hoiyóre thiañ foicá usól gorédde héndilla dahá zar. Héndilla 65 zon foijjonto Ruáingga ókkol gas bañcór ham gorédde hítararé dhakiyóre ekzonottún 2 lak thiañ dóre héi muiye dhimán goijjé buli hoiyóre loiyé dé hían hóbor faa giyé. Ar héndilla ziín niki gas bañcór ham gorédde manúic ókkol asé, hítara hókumotolla buli hoiyóre ek bosórolla 2.5 lak thiañ dóre diyóre laisen luwa foré, ar 100 matár dóre gas ókkol diya foré dé híano hóbor faa giyé. Ar héndilla 20 tarík 11 mac 2018 din ziyán niki Hándong hoiyóre fara asé, híanor uggúa manúic Muhammod Salah, bafor nam Kadir hoóde híbattún laisen lonor baade yó 1 lak thiañ gunári loiyé. Ar héndilla 13 tarík 11 mac 2018 din Nur Amin, bafor nam Muhammod Sultan, hítattúno 1,30,000 thiañ gunári loiyé. Ar héndilla ziín niki besakina gorédde hítararé laisen loileyó óiya noiya bazáiyóre hítarattún thiañ foicá usól gorédde híanolla gas bañcór ziín niki ham ókkol asé híinoré goittí becá-becí mockil ói zargói buli hoiyóre farattún kessú Ruáingga ókkole APN or mare hóbor zanaiyé. Ar héndilla ziín niki Bútidhongor mare asé dé Ruáingga ókkolor ziín niki inthusú sarang asé híinor mare honókkadar nam bodola forer, yáto nam fargará forer, ekkadattú arekkadar mare híinoré ziín niki Laókar zimmadar ókkol asé, hítara NVC card no tákedde óite gile bodoli no diyúm buli hoiyóre dómki ókkol der. Arekbar hítarar ziín niki dalal ókkol asé, hítararé áta zaiyóre gorédde óite gile thiañ loiyóre gorí dedde hían hóbor faa giyé. Ar héndilla ze Ruáinggagín niki kanun motabek biyá goijjé maiyafua híbaré beçar héçe fargará foredde óite gile hítattún NVC card no tákedde óite gile no diyúm buli hoiyóre juab de. Arekbar hítarar ziín niki buwaiza ókkol asé, hítararé áta dalal dóriyóre fargaráibolla kucíc gorédde óite gile hítara fargarái der, kintu ekkán gorédde óite gile 20,000, ar motto arekkán mare arekkán gorá forer héen goilé 30,000, héndilla 20,000, 30,000, héndilla ekkadar nam fargará foredde óite gile 1 lak thiañ foijjonto Ruáingga ókkolottún hóssa ódde híanolla Ruáingga ókkolottún becá-becí tokolif ói zargói dé hían hóbor faa giyé. Ar héndilla no fargarádde óite gile maiyafua híba yáto manúic híba ze inthusú sarangor mare asé híanor mare táka foré, no tákedde óite gile hítarattún farar thókenza loiyóre táka foredde hían hóbor faa giyé. Héndilla thókenza loiyóre no tákedde óite gile, sáigoriyóre lopadde óite gile becá-becí thiañ foicá usól gorér ar maradóra gorédde híano farattún kessú maincé APN or mare hóbor zanaiyé. Ar héndilla ze Ruáinggagín niki gañ ókkolottún thoónor mare dabai ocúd goittó aiyé hítarareyó becá-becí zulúm gorédde héndilla dahá zar. Héndilla ziyán niki Se Ucca buli hoiyóre fara asé híanottún ziín niki Ruáingga ókkol asé hítarattún buth loiyóre Bútidhong thoónor ziín niki hospital ókkol asé héçe dabai goittó zaa foré híanolla ziín niki bára mare dé buth ola ókkol asé hítarattún hókumotor zimmadar ókkole thiañ foicá usól gorédde hían dahá zar. Héndilla thiañ foicá usól gorónor zoriya ziín niki Ruáingga ókkol asé hítarattún hóssa bicí ói zargói dé hían dahá zar. Héndilla ziín niki dhak loiya buth ókkol asé híin loiyóre no zaiyóre zodi oinno buth loiyóre zadde óite gile zentará niki dhak loiyé hítara lagai diyóre ziín niki Ruáingga ókkol asé hítararé becá-becí zulúm gorédde héndilla dahá zar. Héndilla Se Uccar uggúa murubbi manúic zibá bicí norom ói giyé gói, zibár nam niki Muhammod Háson, 17 tarík Novembar 2018 din híbattún gusso zorón zorón ói giyé gói dé híanolla híba morone base fata nái héen goiyóre fuainde honó dhílla dil buz dibolla buliyóre dhaktahánar mare ligiyé, kintu híba mori zonor baade aibáccá mare hítara ziín niki lainor buñth ókkol asé híin loi nuáiyoré hítara tin zone ziín niki lainor buñth ókkolor zimmadar ókkol asé hítararé thiañ 3000 thiañ diyóre arkada buth keriya goríyoré aigiyé goi de híanor mare ziín niki hókumotor zimmadar ókkol asé hítararé thilúm gorí lagai diyé. Buth loiyóre lorai dóriyoré becá-becí mara dóra goijjé, ar ze buththán loi aró aiccé híanor micín ticín háñri lofélaibólla hoiyé dé híano hóbor faa giyé. Ar ziín niki bára mare dé buthwala ókkol asé hítara thiañ háiliyó hókumotor zimmadar ókkolóre ar mikkáttú lagai diyoré Ruáingga ókkolóre zulum gorá baade híano hóbor faa giyé. Ar héndilla 18 tarík Novembar 2018 din ziyán niki Pokto thonor Anoiya IDP kemp asé dé híanor mare duizon dalal dóra forer buli hoiyóre hókumotor zimmadar ókkole zaiyóre duizon bekusúr Ruáingga ókkolóre dóriyoré lizar goi dé hítararé wafes harí lofélaibólla buliyóre ziín niki kemor Ruáingga ókkol asé hítara súlasuli goijjé dé híanolla ziín niki hókumotor fulic ókkol asé hítara guli solonor zoriya sairgór Ruáingga zohóm háiye dé híinor mabelaré honókkoda noónor baade goto háilla dinor 10 baze ziín niki Arkanor hókumotor uñsol tokkar zimmadar ókkol asé, zendilla niki Arkanor bordar ministor Bomuji Punting odda, Arkanor Laokar Uzimu, Arkanor fulicor uñsol tokkar zimmadar, ar Pokto thonor OCMU, ar kessú hókumotor zimmadar ókkol miliyóre goto háilla ziín niki Anoiya IDP kemor mare asé dé Ruáingga ókkolóre alok gorí zaga ekkadar mare dhakiyóre tarár loiyóre ziín niki mabela ókkol óiye híinor babote mocora ókkol goijjé dé hían hóbor faa giyé. Ar héndilla mocora goijjé dé héçe hítara hoiyé dé hondilla hoilé ziín niki dalal duizonor fulicor gáñthir mare kes ekkada fail goijjé hían, kes fail goijjé dé híanolla buliyóre ziín niki fulicor torfóttun sáik goríbar ham asé híanor zoriya ziínor niki saráng asé hítararé dóribolla buliyóre tuáñrattún añáráre modot gorá foribó, ar tuáñrattún honókkoda súal táke dé óite gile añáráre tuáñra hoói faribá buli hoiyóre hoiyé dé hían zana giyé. Héndilla hoiyé bar IDP kemor Ruáingga ókkolé tinnán súal goijjé. Ek nombóror mare ziín niki añárár IDP kemottún aikkafor mare honókkoda zoruri hamor mare zaa fordo óite gile ziín niki rastattún cek goré dé cek ókkol asé híinor mare añáráttun 50,000 thiañ dóre diya foré dé híanolla añáráttun aza goittí becá-becí mockil ói giyé goi, híinoré tuáñra thiañ noloibólla hoóido buli hoiyé. Dui nombóror mare añáráttun besakina goríbolla ziyán niki Seittimo fara hoóiyoré asé híanor mare zaa foillé ziyán niki Sai Ain buli hoói Mok fara asé híanottún zaa foré dé híanolla añáráttun becá-becí mockil ói zagói, híanor mare hókumotor torfóttun sikiuritir entezam gorí diya zouk. Tin nombóror mare ziyán niki Anoiya IDP kemp asé híanor mare hotábattára thilíun-thilíun goittí becá-becí mockil ói zagói, híanor mare netwakor thawar nái dé híanolla híanor mare uggúa netwakor thawar diya zouk buli hoóiyoré tinnán súal goijjé dé hían hóbor faa giyé. Ar súal híinoré yó hókumotor torfóttun fura goríbou buli hoóiyoré hítararé buz diyé dé hían hóbor faa giyé. Aró hítara hoiyé dé ziín niki añárár zaga zomin ókkolor mare kemp ókkol baindé híinor zoriya añára ziín niki zaga zomin ókkol accíl híinor mare aldol goríyoré hái nofarir, híanolla ziín niki añárár nuksani óiye híinoré hókumotor torfóttun gunári diya foribóu buli hoóiyoré hoiyé. Ar añárár azar ziín niki mockilat ókkol asé híinoré hókumotor torfóttun furafur gorí diya foribóu. Kiyólla hoilé añára aikkafor mare honókkoda zoruri samanolla zaa fordo óite gile uggúa maincóttu 60,000 foijjonto thiañ hósso, añáráttun eçé hamani nái dé híanolla buliyoré añáráttun honókkoda zoruri cisolla zaa fordo óite gile becá-becí mockil ói zargói, híinoré hókumotor torfóttun uzu gorí do buli hoóiyoré hókumotor zimmadar ókkolóre dorhás goijjé dé hían zana giyé. Ar héndilla hítarar loiyóre mocora gorí baade ziín niki hókumotor zimmadar ókkol asé hítara dinor 12 baze wafes giyé goi dé hían IDP kempottún uggúa Ruáinggaye APN or mare hóbor zanaiyé. Añárár hóbor gín saiyó dé híanolla becá-becí cúkuriya. Añárár hóboror muúntu saité mone hoó dé óite gile añárár YouTube channel ore subscribe goró, Facebook page ore like goró, Twitter ore follow goró. Añáráttun honókkoda golti óile comment gorí hoibá buli acá gorí. Aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.